Sisancokola ke ngoku nosomashishini ekuhlaleni sizama ujonga ke igalelo ekuhlaleni ukanti ke apha ecaleni kwam ndinaye somashishini ophuma izandla osuka pha ekuhlaleni umnumzana uLuyanda Moloni. Sake sive ke into yoba wenzani. Mnumzana Moloni, masikwamkele. Mhlekazi, siyabulela kakhulu. Khawusichazele ishishini lakho laqala njani? Mhlekazi, uba ndingakuxelela ishishini lam liqale I think siqale ngo-2005. Bendiphangela ngelo xesha. Ndiphangelayo ndibhizi senze into ecaleni. Ubona wona mhlekazi into umvuzo kaBasishon noko uthanda ungananelisi. So ndaqoma manje ndiqale ishishini ecaleni ngelaki ke shem ndaqala ishishini ndiphangelayo. Phangela ndaqhuba ishishini ndade ndaba kanti ndiyaresigna ngo-2008 ndaserious ke ngoshishini. Ishishini eli kwenziwa ntoni kulo? Siyaklina Dr. Sekhwatywas, siklina ii-malls zaseKhayelitsha, siklina iMakhaza Mall, siklina iKhayelitsha Mall, in fact iNonkqubela Mall, siklina nePhilippi. Then sinazo enye ijob esizenzayo ke for oShoprite bonke, waseMfuleni, waseKhayelitsha, wase-Side B, waseMakhaza. Eli shishini lakho lowenza njani umehluko ekuhlaleni? Ishishini lam Sekhwatywas liyawenza umahluko ebantwini ekuhlaleni, because uyafumaniseka abantu abasebenza kwaMoloni bonke bahlala eKhayelitsha. Sisanovula ikhawashi akho kudala eMakhaza eBP nalapho siqeshe abantu basekuhlaleni sibanika into okwenza. Bangaphi bebonke mhlawumbi xa ubaqikelela abantu abathi ngenxa yolu shishini lakho babe kanti ngoku izinto zitshintshile nakubo kungcono ngoku? Ndicinga Sekhwatywas bandibala kakuhle inoba yile pha ku-2025 ngabantu abo aba ngenxa kaMoloni befike ezindlini zabo bebekisonga phezu kwetafini. Kwiminyaka emihlanu kusukela ngoku ungathanda uba ndawoni? Sekhwatywas, kwiminyaka emihlanu usukela ngoku mhlekazi, Thixo, uMoloni rhalela uba kwiminyaka emihlanu usuka ngoku aqeshe yonke iKhayelitsha mhlekazi. Wonke umuntu waseKhayelitsha, in fact doti iKhayelitsha yonke ndiyodwa, wonke umuntu waseCape Town athi hayi ngoku mna fundisa abantwana bam yonke into endiyenzayo ndiyenza ngenxa kaMoloni. Kwishishini ngalinye akho amagingxigingxi okhawulelana nawo njengoba uliqala, ngawaphi ohlangene nawo wena? Maninzi kakhulu Sekhwatywas. Kukho abantu abaziyo abathi nje bathina singazi sifika eshishinini uhambe uyobuza kumhlekazi axela umhlekazi mhlekazi andiyazi mna loo nto uba yenziwaphi until uzazele uba yenziwaphi loo nto leyo. Because mna kwabantu abanintsi andibuze kubo abaneebhizinesi zeKhayelitsha but ndancedwa ngumlungu waseShoprite mna wandixela uba uqala apha uphele phi yomaphi wagqiba ndinika ibhizinesi ugqiba kwakhe. Okugqibela ke inkuthazo kubanye osomashishini abasakhulayo nabasafuna ukuqala wabo amashishini. Mabaqiniseke mhlekazi osomashishini abekhona eshishinini baqiniseke uba amashishini wabo umva abasafuna uqala mabaqale mhlekazi abaninde apha because abantu abanintsi abantu abasafuna ukuqeshwa bakuya ngathi thina sebekhona ebhizinesini sirhala uqesha wonke umntu but asikwazi, so mabeze nawo kwazoqesha abanye abantu so that i-community ibe right. Mnumzana Moloni, masibulele kakhulu. Danke Dr. Sekhwatywas. Nkosi dade. All right, lawo ke kusomashishini ekuhlaleni novileyo ke ngokucacela into yokuba wenza umehluko ekuhlaleni. Nawe ungawenza umehluko singajonga ukuqeshwa sonke ukuba ngaba unayo i-idea onayo kanti zikhona imbono zokuqala ishishini, kutheni ungenzi njalo?